jeýma ñandivekuéra ko árape. Maitei rory nde g̃uarã che angirũ mba'éicha joaitépa hína. Avei ñakontinuamie hag̃ua la ojotopátarõ guare la Jacob la iñermánondi la omondórõ guare la henonderã la hembiguaikuéra. Ko Génesis 32, 17 al 21-pe he'i ñandéve péicha. Tenondeguápe he'i la hembiguaikuérape, Nde juhúvo che ryke'y Esaú ha oporandu ndéve mávapa nde Jára, mamópa reho ha máva mba'épa umi mymba reraháva, ere chupe, Kóva Jacob mba'e, ha ogueruka ndéve jopóiramo, ha'e voi ou hína ore rapykuéri. Upéicha avei he'i umi hapykuériguápe, ogueraháva hymbakuérape. Jacob he'i ipy'apýpe, Ambopochyjeráta chupe ko'a jopói amondóva che renonderã reheve. Upéicharamo ikatu ndaipochyvéima chendive ag̃uahẽvo hendápe. Upévare omondo umi jopói henonderã ha opyta upe pyharépe hekohápe. Jacob opyta jey la siguiente noche, omondo heta regalo omondo ha por grupo omondo la regalokuéra la iñermáno. Ma'erã jahechápa pe regalo rupi ndohupytýipa algún favor de parte de su hermano, especialmente la perdón. La ñande jahupyty hag̃ua la perdón natekotevẽi mba'evete ijapo más ke jajerure perdón la Ñandejára. Natekotevẽi ñame'ẽ mba'evete la jahupyty hag̃ua la perdón. Ahora oime rire ñamonda ñande rapichágui algo, upéva jadevolvéva, upéva si upéicha. Péro Jacob ko'ág̃a oñeha'ã ojapo hína ko'ã mba'e porã ikatu hag̃uáicha iñermáno operdona chupe ha opyta hag̃ua hikuái oñondive py'aguapýpe. Ha Jacob upe pyharépe opyta jey ha'eño. Ha pépe ojapóta hína ha'e la tape iporãvéva ikatu hag̃uáicha upéi oñoañuã la iñermánondi. Upéva upe téma ñañomongetamiéta ko'ẽrõ, péro ko árape ahejase penendivépe algunas lecciones. La primera lección, ñandéngo iporã ñandepojera, péro la ñandepojera ndaha'éi arã por interés. La ñandepojeráramo jajapo arã con todo el corazón. Anítei oikuaa ñande asu o ñande akatúa he'i mba'épa ñande akatúa ojapo he'i. Así que ñande jajapónterã ndaha'éi japyta porã hag̃ua ñande rapicha yvypórandi, sino japyta porã hag̃ua Ñandejárandi voi. Upéicha ñame'ẽ la ñande jopói la ñande regalo, upéva orekove mucho más valor. Ñandejára tanderovasa che ko árape che angirũ ha tehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.